Saam number 112. Miṭha pa ih lungawinak. Bawipa cu thangṭhat uh. Bawipa a ṭihzahtu le a thupekmi a thluntu cu mi thluasuah an si. An faale pawl cu hi ram sungah mi cak bik an si ding. Miṭha ih tesinfa pawl cun malsawm an dong ding. An innsang cu milian le sumsaw nei zet an si ding ih a dingfelnak cu kumkhua in a hum ding. Miṭha pawl hrangah cun khuathim sung khalah tleunak a suak ṭheu. Lainatnak, zaangfahnak le dinnak a neitu pawl hrangah cun tirhsiang zetin mi a coih ih dik zetin mah ih hna a ṭuantu cu mi lungawi an si. Miṭha cu an tlasam dah lo ding, ziangtik hmanah an hngilh lo ding. Thusia thei ding kha a hreh hrimhrim lo. A zumhnak a khoh ih Bawipa ah a rinsannak cu hnget zetin a bun. Donhar a nei lo, ṭih khal a nei lo. A ral pawl an sung kha a mit rori in a hmu ding. Miharsa le mifarah hnenah siang zetin a pek. Mi a zaangfahnak cu a ṭhum dah lo. Thil ti thei a si ih zozo khal ih upatmi a si. Cumi cu miṭhalo pawl in an hmuh tikah an riah a sia. An mitkem in an ha an rial ih an tlan hlo. Beiseinak an neihmi cu kumkhua in a cem a si. Saam number 112.